Ekero tata omino akire ng'ai aye? Timeti ase agotoka. Ekero nakoiraneria na obokoonwa ekero okoigwa ng'a achire koria tata omino otakeire ontebie isare nimbwate amang'ana ntagete gokwana Onye naye. nagotebia timeti ase agotoka. Kei tata, esegi yarenge? Kwani ekere nakwana ritang'ani toigweti? Gose ng'ai okoigwa korwa ngotebi ng'a taiyo? Bwebe. Taiyo. Kwang'ainia omanye buna abanto bagokwanerwa abanto abanene. Naende omonto ekero achire ne chistress chiaye ntaete gokwana na tata omino amang'ana ya abanto abanene abere atato, tokorora ng'a oo. Chistress chiao Aha. ira mino Aha. mwao. Eh, otaete gokwana na nyomenda amang'ana y'abanto abanene? Eh? Okiondo. Gose oroigwete tingikoigweti? Natebie omwana oyo obo ng'a ntaete gokoumera tokwane naye bono Igo inche akoigwera. omochinga, igo ting'igweti ng'a okomotebia amang'ana y'abanto abanene. Omochinga ng'aki bono ekero ngokwana nkomoboria ng'aki Oche gokwana nomwana amang'ana y'abanto abanene ase oro. Igo ompimete ingosoka naye kwa time gwasoa. Okiondo Omwana oyo omosinini. Tiga ebinto ebi nimbwate amang'ana ntaete kogokwanera naende ah. Nakonarire eng'encho ogocha kweororobia iga omonto akororere amabera. Eye negosori. Sika omwana oyo naende onsike. Aye tintati gokwana naye. Karua. Nki? Inki? Tong'enenera naende mwana ore. Tong'enenera. Nyomenda. Eh, tata. Mbinto ki ebi bono? Agontebia Otete ng'a- gonsoki? Yaya. Ah, yaya ng'aki? Gose gose omowakili naro naende ng'aki nkogosokia. Bono kware nkware gotindia omoseri? Gose namoseriri. Kwamoseri kare iga? Nkwaigwa, nkwaigwa aye, nkwaigwa ng'aki enkwana ya omwere ng'aki namotebi, namotebi karuga igo orabase komwata omotwe. Nyomenda lakini nyomenda. Naki tata? Nomaete naye orang'eti? Ee. Nki rero bono ekogochaka? Inki naende gaki tata nakorire? Ah, bono nki eke surely? Yaani ntware pressure isiko ngotema ande korwana esegi ya kisiasa naye naye nyomba igaa otete kondetera emechando. Yaya gaki nosore oretire emechando naende ochire na emechando yaye intwe mbuya tore. Bono aye tokoria nonya esura orore ng'a nomuya ore otigane na abanto banyuomete. Bono gaki tata abanto banyuomete naende ngai barwera. Bono osore tomanyete ng'a nanyuomete? Ee bose nanyuomete. Bono nki eki rende? Okomoentertain igaa? Yaya ne acha gokorigia tari inche acha korigia. Nomaete rakini abanto banyuomete buna bakoba abakora, agocha iga akong'aine ng'a mokane taikorosia endagera ngiya, mokane etosumbuaine etakeire gotigana noyo ewiki egocha. Eh, Inche bono kwamanya nabo nkobasani. kong'aineka, tiga ngotebi naende abanyo abanto banyuomaine, omonto onyuomete obwate chibesa iga arakong'aine bobe, naende tagokoira ande. Omokungu okonyuoma oyo okabere bweka, noyo obwate chibesa. Eise koba ng'a omonto oranyuomete, lakini mokaye tabwati besa, ebachandegete. Anyore omosubati obwate chibesa, aro nabo akobwaterera igo onyore kwamoirire, omoirire buna omokungu o kabere. Lakini bono aye otabwati kende. Bono gaki tata ngogotebia ng'a osoro Kwanza osoro osoro, nkonyuoma are osoro omokungu o otabwati kabere. kende pi. Yaani obogete ng'a timaeti osoro. Osoro gese na omwana akorigia. Naende oigure ng'a nobwate omwana. Bono you are a target. Aye ne target. Yaya omwana oyo no ntwakorete omwana oyo Bono nkirende naende otete bono osoro gaki nagokonye Tata ngotigore amang'ana ayio surely. gose gose ng'ake esimi toreterwe egari. Surely osoro. Ngotigore, inche tindakwana na osoro kende gionsi igoro ya omwana naki ang'o naki ang'o eki okonya gontebia. Ebwate buya osoke omochie omorabwo. Ning'ibwatete buya rende gokonya gontebia igo Osoke amang'ana ase ekoroba ere. amang'ana ya osoro, gwakande esimi tocha oreterwe nonya na esuti. Baba ebwate buya orine nonya chistairs kwarina ekoroba, kwarara ekoroba igoro. Naigure. Baba ogoke buna abasubati bande, obeke eyanga engiya, Naigure. eh, orosie etuki, oragere orie nonya omochere, chingoko echi, ebiasi ebi, oterere baba, otagete gochia koita chikonda, eh, chikonda, Tinteti. ong'e goita obosie bwa ogotunda, Baba. Nareterwe mpaka mpaka emesa. Ee, obeke egekoroto ekiya eke, ogende ekanisa engiya. Omanyete omonto omotaka tari go afford nonya kogenda kanisa engiya, mh, egobidi agende eria ere ang'e. Lakini kobwate chibesa egari kere oo, ogochora ekanisa eria engiya otagete koenda, mwarunde na omosacha oo, mwende ekanisa engiya, Nyasaye abanchere. Momenye buya, okonyora abana abana ebidori, abana abaya, abachokoro ndachiese nabarabwo. Otagete kobiara abana ababe, abana nkonyora nchera nabaseri, timogokora para, karue abana aba. Toikorora abana ekenyoro iga buna bagoseriwa korwa para. Inche tata, bono inche omanyete timeti ng'aki aye omanyete. Inche osoro acha gokorigia, naende onye korwa rero gogontebia ng'a ntiga abanto banyiomete inche kwanza ntori bosani. Mwakoranera para iga aria mbache iga iga nka twanya kuomana konya Nainche mbuya tore. tintaeti mbarora, I'm having pressure, ngokunde, emiaka yane kere emeke, otaete nkuntaranyuoma, Ase naye bweka mbwate, ebwate buya, eh. Sawa bono. Kwanya korugera egasi, otaete ochie kouta chinko, chinko chimbese ong'e korera amariga. Ebwate buya gwokia akagasi iga naende egasi ekoruga bwango. Egasi egosamba abanto. Egasi nere egasi, nere ekoruga obokima buya, obosio borabu bo- bo- borwete eindustry ime boria ebakery, eh, kwang'igure? Bono aye otakeire ongoki buya omanyete konya kwangechire. Bono sawa bono, komogasande akoretere egari eprobox bono gwatebete? Probox no, erandaroba. Riria abanto bakorire bateme bagende nomosigari. Erandaroba nere ekonyarana namatobe, nere ebwate ebirogo ebitoto, Sawa bono. nere ebwate amasikani, nong'igwete? Naende ki? Chisuti isato, ntwakorete egepindi eke, eh, nomwana omuya, bono togosoa rende orosie kende toragere. Naki tata narosire. Naki bono okorosa bwango Nigwete iga? esiorori. Esiorori naende? Igo tobe enchara. Ruga rero rioka. Wa, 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 eke nakio ekemama. Nduge rero rio? Rero rioka gochakera mambia. Inche nchake Togotebi rende omowakiri atorigerie omoreri? Nkomotebi ndaye ekero aruga enchera yande. Tindochi gose ninduge. Bono tata tokwe enchara? Tokwe enchara? Aro tokwe. Naki oroche tokoruga? Eh, okoruga mambia inche nduge. Tiga nduge okarange ching'eni. Sawa aye lakini tinyigweti gosoa chikoni. Chakera ching'eni, nario onyore gwokirie omorero inche inche nduge okoruga gwoka. Ama- amache gakobera, ondangerie. Sawa bono. Kaba omwango rende. Abaraki tata, ng'igwete emeroso. Remereria ense nabo ere, you know, ense nabo ere. Sawa bono tiga. Amache gakobera ondangerie, eh obeke amange. Amange? Eh ebikombe bine. Biria ebinene chipainti. Tari keria nyarangi keria ekenene. Beka aye bine. Omente bitato in case omogeni ache atacheti ntokoria. Tiga bono mbeke chibirika chiria inene chinene ibere. Ah, tindi kori booro. Beka aye ebikombe bine omente bitato bia omogeni in case atacheti ntokoragera. Tobeke ebiaito bine, bitato bi bia omogeni eh? Eh. Sawa. Na Aya. nachire kwareka. Kaba omwango kei. Gose oratete gonsareria asambere ebeti, egento nabeire swa. Abanto bande nkagabarogereirie. Abanto baminto mbuya more iga, mbuya more naende more mogotogwachia, nkobatebia iga, soa iga aria ase echannel yaito ya Ndizi TV, bwata egento keria ekebariri, naende share chilinki chiaito. Enanyora abasani baito motwanchete sana, lakini abange baino mosubscribeti, subscribe share chilinki chiaito Facebook, WhatsApp, Instagram, kera ase, buna abanto abaya, ntobanchete sana. Amasase, amachuma, etobaitabete, mbuya mono ase ogotogwatchia naende genda gotogwatchia. Chiratibaire ase aye buju buju nomogoko oyo papa esauri manyete go subscribe more.